boso. Akinan nos ta na Yabi di Angel Center. Mi nomber ta Astrid. Unda ku nos ta ofresé boso tur produkto esotériko ku ta mester, entre otro krusifiho, diferente imágen, nos tin sensia, piedranan komo amuleto, diferente amuleto pa suerte, bañonan fabuloso, tanto traha komo importá. Nos tin sensia di palito, nos tin estrakto, estrakto pa suerte, estrakto pa limpia aura, habon, algo ku hopi gusta ta e habonnan di koko, habon di mandarina, habon di bon suerte. Bo sa pa kambia e aura, yuda e suerte. I algo nobo ku nos a kaba di haña aworakí ta nos mata di suerte, mata di kontra, ku ta entre otro e matanan ku nos tin aki riba nan di display. Nos tin diferente di nan di kontra, por ehèmpel esaki, esaki ta e mata di suerte, esaki ta espesialmente un kontra i tin e bonchinan ku nan ta usa pa kontra pa baby, esei e tini. Tambe nos tin di diferente di piedra, esaki ta pa salud, e mata di suerte pa salud, nos tin ele pa inteligencia, pa transmuta negativo, nos tin diferente sorto. Bin busca di bo, e cantidad ta limita, e mata di suerte especial pa trece suerte. Perfecto pa pone na bo cas of esunnan cu tin oficina cu hende ta drenta pa yuda bo pa cambia e aura ey y pa proteha bo di cualke cos malo. Tambe nos tin contra di baby, esey ta hopi hopi busca. Nos tin contranan pa pone den bo cartera pa yama suerte, especialmente pa trece suerte, pa cambia e aura, pa tur loke ta necesario pa pa yuda bo den suerte, den cambia e vibracionnan cu tini cu ta un poco negativo. Pasa na yabi di Angle Center. Nos ta situa riba e caminda grandi, paradera un seis kuater. Nos telefon ta sinku ocho ocho binti ocho shete dos. Nos ta habri di nuebe ora di e sinku te seis ora i mei. Djasabra son nos ta ei te kuater ora di tardi. Yabi di Angle Center, unda armonia i conocimento ta prioridad.